السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jamaah magrib iya engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Teppaja ritu ipatarakka tanra sukkuru kemarajata ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Puang iya engkae ritu simata paturungki siarega napappenyameng, koenna adisi-disingetta maneng, asagenangeng wettu nennia teppe mattugengkeng lalenna atitta maneng, nassabari natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrongnge. Nasaba Bapak Ibu, coba natania teppe, tentu de'ki gaga hadere ri lalenna masigitta. Apalagi bosi-bosi. Bosi-bosi onna. Iya. Tapi karena teppe ritu narekki Puang Allah Ta'ala, keyakinan yang kuat, gangkana itu alhamdulillah kembali kita hadir ilalenna masigitta untuk papole ritu siaregana amal madeceng yang insya Allah kita yakin seyakin-yakinnya mancaji saba natopada salama'ki ri lino, makkotoparo maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji appatiroang madeceng, baik ri tujunna atuo-tuongeng linota, makkotoparo ri tujunna matti atuo-tuongetta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engkae hadir, jamaah hajitta makkokkoe Sidrap sudah berada di Madinah. Ya. Tidak lama lagi, kurang lebih 8 hari sampai 9 hari, tentu semuanya ke Mekah, ya. Khususnya gelombang pertama. Ya, apa termasuk di jamaah iye, ya, kloter kedua, ya, masija-sija jokka, alhamdulillah. Ya. Sining to malebbi engkae hadir, narekko jokkai pahajjie, samanna seddiro idi tappa melo toki jokka. Ya. Baik ritu de'fa nengka napole, makkumotoro pole haji. Jadi namutu poleki haji, tetteki tuli meloki lao, melo siki lao sedding. Ya, coba nengka lalenna kan. Ya. Bahkan hadirin saya muliakan, biasa engka wangkalinga mabbicara makkeda, yaseng itu maladdeki macinna di menre tana Mekka de'pa to pole, maladdepi naseng pole. Ya, maladdepi naseng polewe. Tennapodo, terutama idi de'pa tapole, naobbi manekki Puang Allah Ta'ala, insya Allah lettu ko tana Mekka. Nasaba Bapak Ibu begini, yasengnge enrekeng Mekka tania makkeda sogi'na tauwe. Tania makkeda megana waramparanna tauwe. Tania to nassabari de to menre Mekka nasaba afarisetta, bukan juga. Nasaba magi Bapak Ibu, maka mo ega to menre Mekka degaga nawaja. Berarti bukan uang yang menjadi penentu. Dan maka to ega tau hadirin sebenarnya maka ega waramparanna, namu sisemmi ritu menre maneng sekeluarga, tapi hadirin saya muliakan, kemudian belum diberi izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pale penre tana Mekka, iyanaritu pangobbina Puang Allah Ta'ala. Ye. Pangobbina ritu Puang Allah Ta'ala. Ye. Ayenaro maladde sukkuruki sesena Puang Allah Ta'ala, yakko ritu nawarenni kesempatan Puangnge untuk menginjakkan kaki di tanah suci Mekah dan Madinah. Ya. Nah, sini tu malebbingki hadir. Biasa yangkalinga makkeda tanah suci. Ya, tanah suci. Aga bettuanna Bapak Ibu makkeda iyaro idi ko to melo menre haji, harus juga mensucikan diri. Nasaba onrong mapaccing melo jokkai, harusnya juga engka gitu mappipaccing nappaki jokka. Ya. Iyanaro makkeda Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi'e, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Nah, karena Puang Allah Ta'ala ritu yakkattai simata-mata, naipapole tu pakkasiwi hajjie ri sesena to pallewe. Ya, ri sesena tau engkai kemampuanna, Bapak. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari segi pelaksanaan ibadah haji, manessa ri seseta makkeda tellung rupa. Yang pertama engka ritella haji ifrad. Ya. Yang kedua engka ritella haji tamattu. Yang ketiga engka ritella haji qiran. Nah, aga yaseng haji ifrad, Bapak Ibu? Nah, biasa tu engka tau makkeda yaseng haji ifrad, haji lompo. Padahal bukan haji lompo. Ifrad itu tidak berarti besar. Aga si ifrad, lo tungke. Lo tungke. Nah, berarti kalau haji ifrad kita lakukan, haji jolo ipammessa-messa ritu ipapole. Iya. Itu ifrad namanya. Ya. Nah, lalu kemudian setelah melaksanakan ibadah haji, nappani tu papole umrah. Jadi haji ifrad itu bukan haji lompo. Makanya itu de gaga yaseng haji lompo, de to gaga yaseng haji biccu. Saya biasa dengar itu, makkedai, yakko haji tamattu mi na haji qiran, haji biccu mi. Tania haji lompo. Ih, manengka? Jadi ini penting juga, Bapak Ibu. Iya. Padahal hadirin saya muliakan, sininna hajjie ipapolewe karena Allah semata-mata dan sah secara hukum, itu haji besar semua. Yakko haji biccu, umrah. Nah, haji biccu. Ya. Yakko nappaki pole umrah, wedding mato tu yuki, HB. Haji biccu. Atau HK. Haji kecil. Kan itu tu boleh. Boleh ni haji? Boleh tak? Haji aga? HK. Ya. Ya, itu ya, Pak. Jadi itu sitonga ko pole ni hak umrah, ya pole ki sebenarnya haji tu. Cuma haji biccu, HB atau HK. Ya. Nah, engka to biasa tau makkeda, yakko pole ki umrah, hurupu H biccu na toki yolo. H kecil, H kecil. Yakko pole di haji, H besar. Wah, berarti pole ni haji lompo anggota iye. Nah, jadi ada orang memahami, Bapak Ibu, yasengnge haji ifrad, naseng haji lompo. Iyamiro naseng maloppo, iye duae biccu maneng mi. Padahal hadirin saya muliakan, tidak ada begitu. Yang penting essa bateta papole haji ifrad, haji tamattu, haji qiran, semua haji besar. Haji lompo maneng. Ya. Nah, kemudian haji tamattu, yakko haji tamattu tentu umrah jolo da, ya, kemudian haji, ya, ipapole. Nah, sekarang ini terutama gelombang pertama itu rata-rata haji tamattu itu. Ya, jadi nanti itu pada saat menuju ke Mekah, leppanni okko Bir Ali untuk mala acco atau miqat, ya, untuk melaksanakan ibadah umroh. Ya. Nah, setelah selesai umrahnya, menunggu mi sampai tanggal 8 Zulhijjah. Nah, bergeraklah menuju ke Arafah, Musdalifah, Mina, dan seterusnya. Ya. Sementara haji qiran itu adalah makkasamangngi ipapole. Satu kali kita laksanakan secara bersama antara haji dan umroh. Nah, qiran, yasengnge qiran siaddonrangngi, itu qiran. Ya, siaddonrangngi. Ya, itu si ko tamattu manyameng-nyameng. Magi na manyameng tamattu e? Nasaba purani umrah selesai ni, to mattajeng mani. Baru mattajeng. Ya, melo mappasa, lo mappasa. Ya. Jadi manyameng, tamattu namanya. Ya. Ya, ko qiran siaddonrangngi, berarti makkasamangngi papole, Bapak. Nah, itulah tiga model pelaksanaan ibadah haji. Sementara kualitas ibadah haji itu juga terbagi tiga. Engka ritella haji mabrur, engka to ritella haji makbul, engka to ritella haji mardud. Jadi, mabrur, makbul, mardud. Nah, tellu to. Aga yaseng haji mabrur, Bapak Ibu? Yasengnge haji mabrur adalah melaksanakan ibadah haji betul-betul karena Allah dasarnya dan melaksanakan secara sempurna sampai terakhir, sisukku-sukkuna, kemudian ada peningkatan kualitas setelah melaksanakan ibadah haji itu, Bapak. Ya, itu haji mabrur. Ya. Aga palanna, hadirin, sebenarnya haji mabrur e? Makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Naiya haji mabrur e, degaga sipato ritu appalanna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Berarti kalau kita melaksanakan ibadah haji secara mabrur, engkani taroki asetta ko lalenna suruga bahwa Anda ini adalah penduduk surga. Itu hebatnya. Ya, iya ko haji mabrur ipapole. Jadi pertama, karena Allah semata-mata, makanya Al-Quran mengatakan, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait." Iya. Iya. Yang kedua adalah dilaksanakan secara sempurna. Artinya sokku batena. Ya. Sokku batena. Nah, jadi karena Allah jolo, de metto gaga nakkate sangadinna Puang Allah Ta'ala semata-mata. Ya. De nammenre makkeda melo mi mati yobbi fungaji. Nah, pangka tu caggellung. Jeko de yobbi haji, wah, caggellung anggota. Saya de wewa ada yaro anggota, maneng kena sedih nang kena ubbi-ubbi ka haji. Gitu. Hei, lasa toi, lasa i. Lasa. Padahal hadirin saya muliakan, dalam ajaran agama itu, degaga kewajiban untuk menyapa orang atau memanggil orang dengan sebutan haji. Ndak ada itu. Kaga nangka yang kalinga makkeda Haji Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Degaga. Haji Abu Bakar As-Siddiq. Kaga yang kalinga. Haji Umar bin Khattab. Haji Usman. Iko Haji Usman bali bola engka. Haji Ali karamallahu wajhah, ndak ada, Bapak Ibu. Ndak ada begitu, ya. Ya. Haji Abu Hurairah. Ndak ada. Karena seandainya, hadirin saya muliakan, iwajireng tau mobbi haji, tau pole haji, ya haji, ya bi haji mana nih? Pung Haji Abu Bakar As-Siddiq. Degaga tu. Ya. Jadi tidak ada kewajiban. Sehingga de siseng-siseng naweddikki caggellung makalleng fineddingnge, yakko de nobbiki haji to ko poleki haji. Karena memang bukan itu tujuan kita ke sana. Tujuan kita adalah karena Allah, walillahi. Nampai Puang Allah Ta'ala napammulai iye ayae walillahi, karena memang nawanti-wanti memang ni Puang makkeda mega matu salah niat. Jadi makkeda memang Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Karena Puang Allah Ta'ala simata-mata. Iya. Sehingga juga hadirin saya muliakan, yakko karena Puang Allah Ta'ala, lettu kuro matu, Masya Allah, luar biasa pakkasiwianna. Iya. Sempajang berjamaahna luar biasa. Apa napikkiriki makkeda de'na kesempatan, iya. Apalagi kita berjamaah, massempajaki ko Masjid Haram itu kan. Satu kali kita sholat di situ, lebih afdal dibanding Masjid Al-Muhajirin 100.000 kali. 100.000 kali. Magani ko to mabberjamaah. Depa tu mabberjamaah 100.000 kali ni. Magani ko to mabberjamaah. Nah, makanya juga, yakko engka tau iyaro mai riolo, mappamula ballege'na, depa nasimula-mula ritu massempajang, atau massempajang si, tapi ya, melo kasi. Cenning-cenning ati. Iyaro. Apa mega tu makkoro engka pengalaman aja sa apa ya kasi riolo de ga. Lompasi ka apa lo massempajang. Ko makkuttu-kuttu si, malam-malam masih de si massempajang. Sehingga banyak diri saya muliakan waktunya kosong. De nassempajang. Ayo tona tu jadi sitonga-tonga, lasa to tu ko de tu massempajang, mega penyakit wedding tama ku lanro aleta, terutama penyakit-penyakit rohani, Bapak Ibu. Termasuk aburru. Kesombongan itu sebenarnya salah satu faktornya kalau kita tidak sholat. Ya. Imam Al-Qurtubi itu menyatakan bahwa yakko engka to maborro, maborro ladde, kemungkinan besar makurang sempajanna itu tauwe. Bahkan menurut beliau, wedding jaji de meto nassempajang, ko engka tau liwa borrona. Nasaba de nawedding iyatu naseng sibola iyatu sempajangnge sibawa ta aborrongengnge. Iya. Iya. Jadi ko engka ko tue maccurita pada ko lolo batue nataro. Ai, mani iyatu. Kira-kira wedding ti paressa sempajanna. Ya. Dia kacau yang kalian ko maccurita. Ya. Mariawa maneng tauwe, madenni maneng tauwe. Nah, hati-hati. Itu Bapak Ibu. Nah, jadi mungkin dulu itu hadirin yang saya muliakan kosong sempajanna. Nah, ketika ada orang yang berkesempatan ke tanah suci Mekah, sholat di Masjid Haram, mudah-mudahan wedding ammani kasi tassampu iyaro sebelum-sebelumna. Atau nakalle sempajanna koro iye. Nakalle sempajanna, misalnya sempajang subuhna nakalla. Berarti 100.000 sholat subuhnya terbayarkan. Yakko 100.000 sempajang subuh, siattaung roda? Lebih dua, eh? 80 tahun. Nah, itu kan luar biasa. Ya. Ikalla toni sempajang lorota, 100.000 terbayar. Itu Bapak Ibu. Jadi makanya kalau ada kesempatan ke Masjid Haram itu, ke Mekah, ifakkiguna siba madeceng. Tapi makkeda kiai, detto ya wingerangi, alhamdulillah, apa mula karitu ballega wingerangi. Detto sedding nangka fasale sempajakku lettu yesso. Alhamdulillah. Ah, perlu ringerang, maga tomatoatta riolo. Iya ko risseng hadirin sebenarnya makkeda iyaro tomatoatta, wae. Iya ambo'ku riolo, iyana aggalungang. De' nassempajang. Kan riolo, iya, iya. Iyena no galung naseng de' nassempajang, de' nassempajang. Alau pakoli sumui majjuma. Ah, ini perlu dipikirkan. Sehingga hadirin sebenarnya narekko menre kita na Mekah, ikallangi sempajanna hadirin sebenarnya iyaro tomatoatta ro. Apa engka to panrita tela Imam As-Subaki di dalam kitab I'anatut Talibin itu disebutkan bahwa beliau ini adalah ahli fikih top dunia. Beliau selalu mengqadhakan sholatnya keluarganya yang sudah meninggal dunia. Saba' iyaro perlu dipikkiriki hadirin semuanya. Weh, batena ro kasi riolo, de' nassempajang kasi. Indo'ku riolo naseng ina mimmana lolo. 2 taung de' nassempajang. Ya, itu perlu dipikirkan. Tapi ketika misalnya, iyaro tomatoatta, alhamdulillah, ambo'ta menurut paringerangngi, ringerangngi, makkeda, alhamdulillah, de' to sedding nengka nasalai. Sirejji-rejjinna maggalung tauwe, sirejji-rejjinna massangki tauwe, ai, de' nengka nasala sempajanna, kala mangenna okko pitaunna galungngi massempajang. Okko bola-bolana ritu galunna massempajang. Ah, ringerasi neneta. Maka neneta riolo. Nah, itu Bapak Ibu. Nah, jadi hadirin saya muliakan, nasaba magi, kapan ada orang berutang sholat, itu harus dipertanggungjawabkan. Degaga leppe hadirin saya muliakan pole catatanna malaikat Rakib dan Atid. Lengkap. De' nawedding makkeda mittani mappulo taunni, nallufaini kapang Rakib dan Atid. Denaro kapang nacatat, tidak, Bapak Ibu, lengkap rapi hadirin hadirat catatannya itu. Nah, jadi kesempatan Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, haji mabrur itu. Nah, kemudian seterusnya laksanakan dengan penuh, ya, kekhusyukan, sesuai aturan, iyaro hajie, ya, tertib-tertibnya, ya, cara kita melaksanakan sunnah-sunnahnya, alhamdulillah, suku-suku mana, ya, itu haji mabrur. Ya. Nah, kemudian yang ketiga adalah ada peningkatan setelah dia melaksanakan ibadah haji. Tempona de'pa napole haji, tasisa-sisa mi lo mabbere jama. Sisenna pole, Masya Allah, tuli jiji pertama nonri tudang. De' nengka nasala. Makkeda tau, "Wah, luar biasa naseng." Itu tanda-tanda mabrur itu, Bapak Ibu. Iyaro tempona de'pa napole haji, ko maccurita tania pato. Degaga maraja, alena manemmi. Tapi senna pole, Masya Allah, tawadu, appakatuna ale, dan sebagainya. Dega napasellingeng tauwe, napappada-pada maneng tania wada, nahormati tauwe. Ya. De' namatanreakka, de' namacingkan, ya. Ah, tempona de'pa napole haji, maka keddi. We, maka sekke. Marejjing. Makkeda ko iyatu naseng mujokkai millau, cuppe'pi batue. Nappa, iya. Cuppe'pi tanru'na tedongnge. Ya. Tapi sisenna pole lo, Masya Allah. Luar biasa perubahan. Ah, itu adalah tanda-tanda daripada haji mabrur, Bapak Ibu. Nah. Jadi, itu haji mabrur, Bapak Ibu. Nah, kemudian yang kedua, engka tella haji makbul. Aga haji makbul, haji tarima. Ya. Yasengnge haji makbul, Bapak Ibu, melaksanakan ibadah haji karena Allah, suku-suku mutori tu papole, batena papole, pakasi hajie, tapi belum seberapa pengaruhnya. Ya, ya moto jokkai moto reba. Sekku muto koro lo manu, lo ukuf, lo maddempe, lo mattawaf, massai, selesai maneng, selesai. Tapi rewei iya motoro. De'ga perubahan. Ya, tikkiri-kiri mutoi. Ya. Kuwi nakkeda to nakkeda isi dan sebagainya, macam-macam. Ya, tilo muto maddomeng. Jadi, de'ga perubahan ki, de'ga perubahan. Ya purana maburure, wae, riolo tempona de'pa najokka, lettu tangnga benni maddomeng, mayoker. Sisenna pole, Masya Allah, ti akoramani bawa ku yolona. Masya Allah. Tuli bilang-pilang mani bawana. Maccenne ye. Ye ko melo matinro, de naleppe bilang-pilangnge sampai matinro. Pada-pada pangulutta Abu Hurairah. Ye. Yero Abu Hurairah, Bapak Ibu, sahabatna Nabitta, perawi hadis itu, engka bilang-pilanna 1000 yero batu-batunna, 1000 batu-batunna. De namatinro lalenna tassiwennie, yakko de nattemmu yero 1000 bilang-pilanna sikkiri'na. Jadi, ko melo matinro mesti iyaro maccenne iyaro gangka 1000 nappa matinroi. Tapi de'pa ka ko pangkajene ka pabbilang-pilang makko ribalu da. Makanya ko to makkibbu bawanna. Nappa igattungi ko bola. Ko riase'na ro melo yonro matinro. Jadi ko lagi matinro ya maccenne ni ro. Iye. Iye. Supaya aja nati ma-HP bawa ko meloki matinro. Apa iya masahoroi napapole tau ma-HP ya to meloki matinro ya. Apa mula eppona ma-HP, lo matinro. Anakna ma-HP, manettuna ma-HP, alena ma-HP, ambo'na ma-HP, nenena ma-HP. Jadi, magi nasaba de'gaga bilang-pilanna 1000. 1000 batu-batunna iya. Abu Hurairah, Bapak Ibu, tungke-tungke wenni tassisebbu minimal sikkiri'na pamatinro iya. Magi engka bilang-pilanna. Nasaja moje nasisebbu ya moro jolo siratu e batunna. Ipaccenne ko loki matinro tania napato tu. Tania napato. Iya, Bapak. Iya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu sitongenna sahabat Nabitta, benena sendiri Nabitta luar biasa maneng sikkiri'na iya. Saya biasa sampaikan engka benena Nabitta tella Juwairiyah. Sekitar tette 9 ele'e engkiro Nabitta lo bolana benena tella Juwairiyah. Masih mendapatkan istrinya berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makkeda Nabitta, "Massikkiri mupake nasi, massikkiri mupake." Wedding jaji engka makkono makkeda, "De tu nannasu. De tu nasserring." Wah, ternyata zikir itu, Bapak Ibu, de nahalangi jama-jamatta. Orang bisa mencuci piring sambil berzikir. Weddikki masserring sambil berzikir. Nasaba idi tu rupa tau e, biasa tu ta'dua jama-jama wedding ipogau, bahkan ta'tellu. Sambil ki majjama mannenna tokki. Kan biasa begitu. Ya. Berarti yakko naulle mannenna sambil bekerja, kenapa tidak bisa sambil bekerja berzikir? Ya. Maka tu telle majjama mannenna talagaru. Berarti bisa sambil bekerja, sambil zikir. Iyako naulle mannennae, mattengngangi majjama na mannenna, kenapa tidak? Sambil bekerja, sambil juga zikir, Bapak. Jadi, wettiro makkedai Nabitta, "We kasi, perlu ipagguru ye, kasi. Aja nanrasa-rasa kasi majjajjang sampai 6 jam itu massikkiri matteru-teru." Napudanni benena, makkeda, "Dena mubaca. Ko mubaca ye katellu, pada lona massikkiri ke 6 jam." Angke'na iyaro. Purani biasa isampaikan, tapi pakkuling pemeng, makkeda bacani, makkeda, "Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimati, wa zinata arsyihi, wa midada kalimati." Ya. Jadi, iyaro ibaca Bapak Ibu, katellu naseng Nabitta pada laona enneki jam massikkiri matteru-teru Bapak Ibu. Ya. Ya. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimati. Ya, ya, ya. Itu tiga kali saja diucapkan itu, pada laona enneki jam massikkiri. Magani kira-kira ku kasiratu ibaca iyaro? Tania pato egana angke'na Bapak Ibu. Nah, sininna to malebbi engka hadir, jadi engka perubahan ko haji baru. Iya ko haji makbul, iya mutoro, iya muto najokka, iya muto narewekeng. Ya, massempajang sah tapi ko bolana. De'na mabbere jama. Itu makbul. Ya. Yang terakhir adalah haji mardud, mardud. Haji tolak. Ya. Magi pikkogi modele'na makkoro Bapak Ibu, haji tolak e melaksanakan ibadah haji yang pertama bukan karena Allah. Melo metto mi tudang mariase. Makalebba kipasna. Ya, tudang mariase. Ya. Melo mi hormati. Melo mi yobbi fungaji. Berarti kalau seperti ini mardud. Ya, mardud. Kadai haji mardud mi ambo, bali bola. Jadi itu apa ya? Ya. Yang kedua, mungkin juga yang digunakan ke sana tidak semuanya halal. Ya. Itu juga penting. Anunna tenala, appunnanna tenaseng anunna. Ya, itu kan bahaya. Ya. Kemudian banyak pelanggaran-pelanggaran dilakukan di sana. Nasaba hadirin saya muliakan, dalam pelaksanaan ibadah haji itu bisa saja orang melakukan pelanggaran. Mega nala gaganna tauwe dan sebagainya, naganggu tauwe. Naganggu, ya, kalalo ero naganggu benena tauwe. Kan itu kan pelanggaran. Jadi ini mardud. Atau engka to ganggui lakkainna tauwe. Berarti pelanggaran. Nah, itu hadirin saya muliakan, jangan-jangan nanti itu haji kita hanya kualitas mardud. Tidak sampai makbul, apalagi mabrur, Bapak Ibu. Rogi kisi rogi-roginna, ittata mattajeng. Tadi kita manasik haji di Kulo, saya tahu ki mattajeng 13 taung. Ya, sejak-sejak mau ya. Ya. Nah, meskipun Menteri Haji itu biasa kita dengar itu di video, di televisi dan sebagainya, ya, memprogramkan bagaimana bisa nanti ke depan ini de'na gaga yaseng antri. Pokoknya langsung naik. Nah, cuma wita anunna matanre-tanre pakkamajai. Ya. Nah, tanre-tanre, ya. Tapi, ya, namu matanre daripada mattajeki makaitta. Pak Madering engka tau hadirin yang saya muliakan, mabolong mupiwi luwa'na na mendaftar, mapute mani wi luwa'na apa menre. Iya. Apa penting mani luwa'na menre. Tapi ala mua deceng ko menre moi. Engka lalo hadirin saya muliakan. De'na nasempa menre nasa magi mateni. Terpaksa anakna sele, makanya itu ada di Sidrap itu jamaah haji termuda. Ya, malolo ero urane ero, malolo. Ya. Dekapa malolo dibanding, jadi, karena kenapa? Meninggal dunia, mati kasi tomatoanna. Itu kan bisa diganti, ya, oleh ahli warisnya. Ya, ahli warisnya, Bapak Ibu. Ya, jadi itu kita harus pikir, maka jangan sampai ye asenna hajiku ye haji mardud, haji tolak, haji de nassa. Ya. Nah, apalagi ko de tona lo Arafah, dena. Ya, makanya itu pertanyaan yang paling penting ditanyakan. Ko engka tau pole haji, itu pole muki ga Mekkah, Arafah. Tapi idi hadirin sebenarnya lettu pakkutanata. Pole muki ga mabbau. Wah, wah, iyaro. Padahal tidak ada. Pengaruhnya, Bapak Ibu. Namu de nabbau tauwe ko Hajar Aswad, tetap sah hajinna. Tapi idi iyaro pertama biasanya aku tanya tu, "Boleh muko ke mabbau, Nak?" Tapi saya biasa sampaikan bahwa sebenarnya itu jamaah haji asal pole mui mattawafa mesti mabbau. Minimal kapitu. Demi na langsung. Engka tella mabbau palecceng. Kan bismillahi, Allahu Akbar, kan mabbau ni asenna. Demi na langsung. Jadi ko engka taneki, pole muki ga mabbauna, we pole ka. Kasiaga, kapitu. Ye, kapitu wettukku umrah, kapitu to wettukku haji. Weh, 14. So, jagomu tu. Weh, jago memang, ah. Ah, tapi demi na langsung. Demi na langsung. Kan begitu. Kan de tu mabbelle, mabbau muki. Cuma mabbau paleccemmi. Tapi itu tidak penting. Malah kemarin itu, hadirin yang saya muliakan, tahun lalu waktu kami membimbing ibadah haji secara nasional di Mekah itu, orang-orang dari Jawa itu ternyata nappi nisseng. Maka dia rupa di tradisitta Ogie ko pole ki haji, salah satu pertanyaan penting adalah pole niga mabbau. Yang kedua, mappatoppo. Wah, nappi nisseng Jawa, makkeda engka pale wisudana, wisuda iyaro haji. Mappatoppo istilahna, iya. Padahal ndak ada, ndak ada begitu. Namu de to mappatoppo, napatoppoki tauwe. Idi napatoppo. Haji ni asenna, hadirin saya muliakan. Jadi begitu, Bapak Ibu. Ya, tidak penting. Tapi iya ko engka tanai, Bapak Ibu, makkedaki, pole muki ga Arafah, naseng agi ya Arafah. Ih, berarti madodong anggota. De pusa anggota. Makkeda agi ya Arafah, de na kawita itu gagai. Ah, berarti bahaya ye. De na perlu yobbi Pung Haji je. Melo mi fangajari. Jadi tania Pung Haji, fangajari. Bapak Ibu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kembali kita berdoa, mudah-mudahan semuanya, terutama yang belum, insya Allah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita yang sudah haji, apakah satu kali, dua kali berhaji, mudah-mudahan tetap istiqomah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai akhir hayat kita itu. Seperti salah satu jamaah kita di sini dulu, ya, menurut informasi Haji Alimi, oh iya, betul. Menurut saksi kita semua, sampai akhir, ya, bahkan saya dengar di rumah sakit itu selalu mau ke masjid. Luar biasa. Tuli melo lo masjid. Sebab itu agi-agi, de nasala itu adanna Nabitta makkeda, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Mate tasseddi rupa tau itu tergantung kebiasaannya. Ko mabiasa ki lo masjid, tuli melo lo masjid. Engkai pabbanna Masjid Madinah ye. Pada saat mau meninggal dunia itu, timabbang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, padahal ni mate. Karena itu yang selalu dilakukan. Tapi ko engka timaddomeng, mau dijaji, lempak no, lempak. Jadi, wah, ayo, anu, iya, betul. Jadi hati-hati, Bapak Ibu. Hati-hati ki. Iya. Jadi, ya, itu bahaya. Baik, terima kasih untuk semuanya, sehat-sehat ki semua. Nah, mohon doa ta juga. Saya yakin bahwa paddoangenna pabberejami diistijabah oleh Allah Subhanahu, diijabah oleh Allah. Ya, sebab itu, Pak, salah satu orang yang paling disenangi doanya dan paling, ya, mudah diterima oleh Allah adalah paddoangenna pabberejamae. Saya yakin, saya yakin-yakinnya itu, ya. Ya, apa engka metto tu pabberejama luar biasa. Jadi makanya mohon sekali, ya, doa ta semua. Mudah-mudahan proses pemulihan kaki kami ini bisa seperti semula lah, insya Allah. Ya, ya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.